Al cor de la ciutat ens trobaràs. Vine a comprovar-ho i et divertiràs. Qui dius que sou? Una escola amb valors. L'escola Xalop, un indret per a tothom. Vols venir? Vine, vine. Per a tu també hi ha un lloc. Els heu sentit? No, què han dit? Que són una escola amb valors. Ah, sí? Com quin? Per què no et seguim? Treballem la solidaritat amb diverses activitats. Passem des d'un concert fins a organitzar un mercat. Valorem a la gent tal com és, ajudant-los en els pitjors moments. Pots fer bons amics convivint aquí. Treballant en equip per als Estats Units. El millor valor és la llibertat, però morir amb responsabilitat. Freedom! Un pots triar tot allò que et tomba. Tot per al tumba. Però recorda que... The nights are getting darker, and there's no peace inside. So why make our lives harder by fighting love tonight? 'Cause I've been there before and you've been there before, but together we can be alright. When it gets dark and when it gets cold, we hold each other till we see the sunlight. Wish you could just hold my hand, baby. I promise that I'll do all I can. If things will get better if you just hold my hand. Nothing can come between us if you just hold my hand. I can tell that you're tired of being lonely. Take my hand, don't let go, baby, hold me. Come to me and let me be your one and only.